Tiprasa ko phana hamjak ko ni bagai tai buba grono sumteu phan krake sing phan rane bagai joto tini orelo phajera ko angpula ani korap nuai nor joto no pulumoi ani khani paiplaya hamjak patoi chobani chibai maya pharo tebo sini o pandago paimanjak phakya sini hal to oni sing khobor mamani bagai sing boro botai sraptakan bo sokoyno muni bagai angase kok kabang sagla tini ang sanon mu sumaka bose sing tini asik kosto khainai sing tini o jagao je asik tipor kring kring asik satung kutumawo sing tini tamu bagai moi ka sing mak khalai tong takutai bujong kabang ma kok sanen thanglak oro phane jotona sibayo ai hinpono tini sini o hansani bising ti khainai sing tamani bagai sing tini ekmatro sambhav bongkha sini YTF sini bobagrani tuijun bani tuijun jak ni bisiti khainai sini siklarok saitamani bagai satung nopor bor mechani ne habuni rok taunphana dini asuk kosto besi dinau dagao remi khai tamani sini kaisen naharno abo onko sini bobagrani bisiti khainai sing baskani sabo sini generation generation tamo kangi thangran nai a kabana sang khaini bagi singot singoto dini asuk kosto kaisen phale thang jao tini o pandawa khaina thang tini orele khaina thang tini kalang na sura baba bikro khaina ni chesta khaika ang tini borna chaya hani sarang thangmaya theba borba kirisago o yudho o bubagran sentra tenena mungsa sang jadina onsumo hainabai khaigangke o tipra hotai kusang kusang kongi mangla tini abuna kirisago na borba tini sura onek barka sura chesta khaika theba sang sarang muchogo sang YTF sing bubagan sentro senta disiplin senta sine je naharmo anda harmo bagi segorok khaito sing o jagao sini borok sing orai kore khaini bagia tini kisi kisi borok sing krangna kok sinjao je sing bubagan jara netritwa tonero sini bubagan naki sini borok na thakaini bagai krangna lama korna nai tong nei tini amaga sanen thago tini o jaga sikra thangero ke phana jagao rang pusari tu bujane borokya singwa tini ja phanero o pari bisaro kemo singwa jago rigne cancer ne bagai oja singor kono manu musaran bari sing phaya ekmatra singwa jago phamen karan gante sini baskani salo sini tiprasaro omori thangai ka sini tiprasaro phanchang ya gante sini je mam phera awasang mangla sing atok na sing tini pinani bagai sing tini asa jana kolokna ayan ares kora kolan polisi sing tini yango babu sing mandai bagai sing thangai sini oreli khaimani bisite sini kaisar naharmo sini borno sing telo phansa khainai sisa runai bas kami salo sini bubagram sing te phan brak khai torani bagisi kaje tabutai bubuk sing sini te kok khanai kongko mono bai angase kok kabang sarang ni thanggo